Il était une fois, dans un hameau blotti, entre des collines verdoyantes et des ruisseaux chantants, une laitière du nom de Jeannette. C'était une jeune femme au corps solide, aux joues rosies par le grand air et aux mains marquées par l'effort, ses journées rythmées par les soins aux vaches et le battage du beurre dans une étable odorante de foin et de bois. La vie de Jeannette était humble, ses ambitions mesurées, mais sous sa blouse palpitait un cœur léger, porté par des songes qui dansaient comme des flammes dans l'âtre. Un matin clair, alors que l'aube paraît encore l'herbe de perles de rosée, Jeannette très sauvage préférée, une bête placide aux yeux doux comme la nuit tombante. Le seau se gorgea d'un lait crémeux, débordant presque, une richesse qu'elle sentait dans son poids. Avec l'aisance de l'habitude, elle le hissa sur sa tête, ses pas sur tandis qu'elle empruntait le sentier menant au marché, bordé de champs où le soleil jetait des éclats d'or. L'air frémissait du chant des grillons et du murmure des feuilles, mais Jeannette, elle, voyageait déjà dans ses pensées, filant des projets aussi vastes que le ciel. Ce lait vaudra son pesant de sous, se dit-elle, ses mots flottant dans la brise. Assez pour acheter une belle douzaine d'œufs, ronds et lisses comme des galets. Un sourire éclaira son visage alors qu'elle imaginait les œufs bien rangés dans son panier, prêts à éclore sous sa garde. Ces œufs donneront des poussins, une ribambelle de petites boules de plumes qui piailleront dans ma basse-cour. Son allure s'accéléra, le seau tanguant à peine tandis que ses rêves prenaient des ailes. Ces poussins deviendront des poules grasses, poursuivit-elle, le regard pétillant, et chacune me donnera des œufs à foison, des paniers entiers à vendre. Les pièces tintinabuleront dans mon tablier. Elle voyait déjà l'étal du marché, croulant sous ses récoltes, les villageois s'émerveillant devant son trésor. Avec cet argent, j'achèterai un cochon, un petit goret rose qui fouillera la terre de mon enclos. Le cœur de Jeannette s'enflammait à mesure que son imagination galopait. Ce cochon grandira, gavé de restes et d'herbes, jusqu'à devenir un beau porc que j'échangerai contre une génisse, une petite vache aux poils soyeux. Elle entendait presque son meuglement timide, sentait sa langue râpeuse sur sa paume. Cette génisse deviendra une laitière, et quel lait elle offrira. Des seaux débordants, une vraie fortune à portée de main. Ses pensées s'élevèrent encore. Je m'offrirai une robe neuve, décréta-t-elle, se voyant parée d'une étoffe bleue, tournoyant sous les regards envieux. Les gars du coin me supplieront pour une danse, et moi, je secouerai la tête, comme ça, avec un sourire en coin. Elle pouffa, un rire clair et insouciant, et dans son élan, elle esquissa un petit seau, jouant la coquette. Le seau chancela, puis chuta, et dans un éclaboussement désolant, le lait se répandit, trempant ses jupes et s'infiltrant dans la terre sèche. Jeannette s'immobilisa, le souffle coupé, son rire éteint. Le seau roula à ses pieds, vide, son rêve noyé dans la poussière. Ses projets grandioses, œufs, poussins, poules, cochons, génisses, vaches, robes, s'évanouirent comme une fumée chassée par le vent. Elle fixa la flaque blanchâtre, la gorge nouée, puis s'accroupit, les mains serrées sur ses genoux. Imbécile, souffla-t-elle, la voix lourde de reproches. Tout ça pour des chimères. Le soleil poursuivit son ascension, insensible à sa détresse, et Jeannette se redressa, essuyant la boue de son tablier. Elle reprit le chemin de la maison, le seau vide battant contre sa jambe, son cliquetis un rappel cruel de son erreur. Le village continuait son train, indifférent à son malheur, mais Jeannette le portait en elle, une leçon silencieuse gravée dans le lait perdu. Elle retrouva ses bêtes, ses espoirs désormais ancrés au sol, et se promit de ne plus laisser ses rêves flotter trop haut. Et si vous traversez ce hameau aujourd'hui, dit-on, le vent caresse encore l'herbe où le lait de Jeannette s'est écoulé, murmurant son histoire. Rêve grand, mais garde les pieds sur terre, où un faux pas pourrait tout faire basculer.